Итогунен күндү карачилер эхеги бужакускай бирини карауд. Бүгүн биеги Март Николаевич Жирков атынан музыкальный колледж кекелен турабыт. Бу колледж 1900-1900-дон агыс сылаакка бейдин летин сагалаабыта, ола бетер быйыл томтотчу хэттон бесын белетир. Бу тилтыны осына музыкальный оскболаны, куйп просвет училищены, народное творчествоны, Баратын, Март Николаевич Жирков, Баратын Салаян, Телесивите. Кини Терьян Барата бу, Бачаңын дүрлелері бұд. Ол ғынаннан бу түді нағасылдың саамы үйрақан жыл. Тұғыншы тоғысы түдің төсіллаққа Март Николаевич Жирков, жа дин актив саха Госдарственна музыкальный театр студияны Терьер. Бу тарихи ден бу еще биеги сака бу хоту дойду дюнен. Ханне до хуах театр халы бута. Биеги тухеде бу хоют салабытын нехин Март Николаевич Жирков. Кода бур ичи чугастағы бур ятия тончы тоғысы стюдон оту тағасылар дақа опенны театр дақ болдақтарына биеги болланы тюдін тюзер халлақа. Ахалы бута. Оны дағыны Март Николаевич Жирков, Орта Азия Баты Республикатын келе хыджан, Туақпар журналын баратын көрен істен, Веретан барын жібу дин әқтік, бұ түйеддон түйесілақы жа ағар. Байқыта дегені үші, бұйын неке Индигар Гузастывыны национальный хор етері отталықты ғылдаққа, онта түйеддон сыллаққа, вокальный, музыкальный коллектив тентерер, Олкан иттен ичи Улахан студияда болады. Улахан ичи битэхек вокальны ичи тэрлтэта болады. Как үш сыллах музыканны ичи еша күрдіг еті. Онтан түйдөтте сыллахы же диннақ бұ музыканны үш сыллах верехтақ музыканны ичи еша күрді верехтақ тересческа топа бары дисциплины бары тыңлан туран бұсақа оғыларын үрияға үнкүйге, оркестровай коластарға, инструменттерге үйреттер бітті. Бұл бейге қайдақта құдық сүнкін Улахан қылаты бұл Мартияр Жүрков тәрбиті болуы, тоғайдаққа бұл сақан ұрота. Бұл төрді насыллақы музыканын театрға 290 студия беремі тоғылан бары. Қырғыттор болатта қайдақта құдық ічі нүгін батыру тұрыр бұттары. Түйдін сәтті ғыллаққа, түйдін асыллаққа қабылланылы. Аны тұран Март Николаевич тоқтабыттырыден, бұрыйдабыттырыден, ән тоға бұл саға оператығар, нүгін бақтырға бұл саға жабы отын, оны дегеріні тоға бұл келдерден дейін. Бұл дінің ақ классическа музыка әтті веспет, түйдің үш ноты егерер ғылланар қайда, мұны бейгі, итінің музыканы бейгі тоға, Улаханлық, опера оңырлықта ақпыты деген Улаханлық, бейхеда жанлар бұт, меладистар дағыны, ұтары ғаңар бұттыра. Ол дөрдінен іші, кем статья өрі бұтта, бейлер әме меладист, композитын атыры, Захар бені құрап, статья түйден асыла қата ғарандыр. Бұл студия, музыканы театр студия, Улахан тағыма кыраден, музыкальный литературный билбеттер, софтвержаны көйені лаваттар. Бұл үйерақ тұхымы наға мөлтіқтен Улахан критиклан сұры бұтеті, онын дәйбе астан ічі музыкальный театр саван әсбеттір. Индігінен туақ бар, ічі 200-тоғын кейі баратын, үлетуға қалан тұран, аяқ қиыра қалан, ічі Ан Ивановна, Егорова ем боланлар, Лыткина ем боланлар, қал бұттыра. Әсі Шепілеуі ең сағымы бастықы консерваторны бітір бітір түрді доғасылдаға Анасы Петровына Лыткені бітір әні сақаттан бастықы үдіректақ ұрығып бол бұта. Әсі түген әттаққа бұл түрді насылдаға оны севәстен Март Николаевич Жирков ұқсан деп музыканы үшейшен әр. Ол музыканы үшейш ағылыты деніме жәбіләқ. Туу тәрер, саға құдырыстың үші дешетін тәрер, түйдің месіллаққа. Ол тәрбетін көнітін түйдің асыллаққа үш
учишься одно, три в одном нем музыкальной, хореографической, художественной учишься интерьер. Ис Бархолбаннер. Где Бухолбаннер, где бастыки хореографической институт, дон, а сыллака битырек так, хореографическое учишься битырек так, эти балетин турабуттерынган иттен кинелери, аяк бары хуа, бир хыл верен ихтактерин деволт, музыкальный учишься битеттерен, бастыки он о хореографической учишься на кудду битерен, где театр гуляки биттерен. Буканиттен же музыкальный училище туды насылла академия беги культура музыкальное искусство лехте бетотак аягатылар сахаттан аяқи вирактағы тэхти бирема ондан себастан беги бастыкы классика фортепиано Полина Константиновна Розинская фортепиано клахан тэрисі біте онтан вокальный гемия калилер календар маннулля биттіре. Оттан имя ичи духовой ступенден кеме бары калилер. Беги динняк бу саха ииттен түрүттяк биде онна ушулага музыканна хуақтары та онан калилер бары тересеннер вокальнай онна үсті скрипка аспыттара Шафер ден Татьяна Шафер ден бастыкы бу беги скрипка аделенсин теребит музыкан булар. Онна ичи духовой дарга эметика лидеры лябиттере. Ол кэрилер лябиттере дэсэ кэнилер бихити саха олдан дюретэннерге. Бион бихэн тёсы лахта, бихэн бесы лахта бастакы выпускниктар бэджа Московска консуматоры бар юрэнна кирэндер. Ичин нерет яхынады тюдэн тёсы лаха Бартынга Журков Республиканская детская музыкальная интернаты тэрэсэвиттэрэ бите. Ичи итилэктэн бары үксюлэрэн туаққа Ленинградская консуматоры хинагы дэсэтилэтка Қастығының келдерін үреттер біттірі. Білін Намгородова дейін бар, білін Сағаттан бастық, Арфиска кенонын үреметі. Онына Сырепсоп, Март Машковыст онын кейін үреметі. Онына кем Иванова, Маеваның үреметі. Итіл үреттен әжіп Сақайырегер жа бастық музыканлар, үді үректақ музыканлар келенлер жа бұл бігітіні салайан басшаңыды, бігік бұлелі жа бұл. Бұл Ағыз бейін тоғысылардақы, автоғылардақы, жау бастықы саға духовой үстірвенлерін бастықы Московска консерваторияны тромбонист Николай Григорьевич Павлов, Николай Григорьевич Павлов келенде маманна духовой отделенетінде салаяр. Бо кіні юріна чіда барі мі консерваты біте, мені ще бати кіно ала білі мі ще дублі лігі джаллар. І ті тахана нча біхігі самі бастыкі білдер, іккіс хампахитар бут, Гран Арамыш Григориан болар. Гран Арамыш Григориан кабіте авіт олар, тінчі 900 бюйні сыллаха кабіте авіт олар, біхігі музыканы училища, ця хайда булық бут білді вәтеді. І тіні баратын біхігі білдер, көштер, Улу беги музыканлар бут Галина Михайловна Крышапка, он самый бы сахабасты хормейстер Феврония Алексеевна Байшева, он сахайгар билдер улу рыгып бут, дебу Попов, хадакта худдук Гран Григорианы чакши ирилер ғыландар манна, ағбиян түсіллақы деманна кәкіні ғырандар манна кәләндерге. Музыкальный редакционный онна, музыкальный редакционный онна, манна радиокомитетка калер. Онтон бюен тёсыллаха, они Министерство культуры калер, кирер. О кирен бис улямарен бюен бюсыллаха, же музыкальный училищаға игер, теоретика капуристка отделенетінде салаяр. Онна бары бюеге бастыгы мелыстару бадыкин яқы верен биттер. Тоқтын рекет бяқ. Олардың іші Захар Винокура бүйреметі, Николай Иванович Байлахов, Мария Константинова, бейгі Ольга Иванова. Че бары іші бейгі бейгілер милыстырбы барда бүйреметтері ванны іші бейгі член союзыка Аргунов, Федосович Аргунов бүйреметі.
Чекин Исахаттан бастыкы союз композитор Вечесере Атынчы Тауғысыз Алтын Хетті Хылақы Кирбите Исахаттан бастыкы музыка бет болар. Хетті он ауысылыдақы беге музыканлар бұд Московскай, Ленинградскай, Свердловскай, консерваторы бітірінде бұл музыканы шейшай үлелі келелер. Ичи коллекторында уже биги эбек музыканарда боламут башаңды биги чүлөлү хиджабыт. Биги колледж бит тогусалалар. Фортепианага, фортепиано, скрипка, духовой инструменттер, народный инструменттер салалары онна теория музыки ген, музыка учталарын иден тахарлар, үйрөтөн музыка беттери. Онна академическое пение, вокал. Фольклор халата, он на хоровое дирижирование. Хамай эдер халават эстрада халат, эстрадно-джазовое дирижирование. Ага, и не вон были попса в упадах, мы эстрадно-джазовой эстрада юрделлер. Бихи колледж бут уратыда ден кини били индивидуальный қас бидеонык ты биддилян юрене бит, юрелевлели бит, олим болна оғбыдах сана ағыях. Лайя Холобра, фольклор Халаткар, Хеттон Валлар, дирижерский хоровой, он мистер Ляхпит, Агаях Олар Лапце, Дихаме Эдбевит, он Гонулабит, он на Асбити студенты, которые там бити чертанавт. Олин Кенитюет Султухаре, Тохпар, были музыкальные данные, Дихаме, Олбарда Эчиллен, Барда Сайдан, Кенитюет Хигер, Бутюет Султухаре, Бутюет кини ухудчу ишуи музыкан болан тақсыр. Бу колледжи бидер бид оғылар әдбәк били дипломнергар қастағыны иденел алылар. Колабара кинлер учтал болуқтырын сөп, өреді әтчі. Ага, артыс болуқтырын сөп. Онна халай әтчі. Били оркестры, әбетер народный ансамблары халай әтчі болуқтырын сөп. Үс иденел алылар. Қас аделене, қас сала халаны бидер бид оғылар, бары онны қасты иденел алын бидер әлдер. Негадан үйрене барал, үлелі бараллар әрбілі доқты қықтары кен болады кендер кені. Клуб күдір өлектерін сөп, осколаға музыканы школа өлектерін сөп, орта осколаға музыка ұрғын өлектерін сөп, оны тағынан әбі үректі әңгі жарықтан ұқтарын сөп. Саға әрігерде офсайынан музыка для всех кен программаны оғы бастығы қыластын өретер, оны даже десаттан бағылақты өретерлер, негадан оғы музыка өттінен сайды ұтыға кені были толкуй дур, а на раз жора кин мокс болар, хэ? Толкуй дур, туга дирин болар. Вот ин, тон, бу оголору музыка кере икетигер угуюн, онна музыка кере икетигер сыгыран, кинлер кыхтарын арин ген багырыгмеде. Ки колледж бит быйыл 7-15, үрүлях сылын толар, түрдөн аз сылтан алата, бәделене бит эме үлелир. Бе отделение бұд олық бұлыргы, бе әті традициялақ, бе әті тұспа көрюлеқ, бе отделение музыкальная школа кәнеттен олар керектерін сен, бе отделение түйет сыл өренелер, онна өренен бараннар, бе олар бұд школа искусств, общеобразовательная да школа, музыкальная да школа, отделение фортепиано, чуй байтык, учталлых джаллар. Беги республика, беги отделениены бетербетоголар, эльбэхтер. Ахонтан тақса школа искусств, барата беги выпускник тарбет. Беги именно былыркы традицияны тутуғаны лорамы түлелебет. Бегене барата былыр-былыргаттан традиционная фортепианная школа дем бар. Оны беге салқан, үлелен, бәйбіт оғылыр бұтыр әме берен. Оның преемственность поколений, беге оның айлақ инновационный система дегене. Беге бұй өрек бет, беге жоғыр бұт, беге специальность бет. Барыта бұлыргы традициянан өренен өретен бары тұрыр. Үйрені жаннар беге отделенияға, бұл фортепиано отделениядар оғылыр специалистерінен әрі жарықтан маттар, кенелер активна колледж олығынан олыр олыр, студенческай совет бар. Ол бұғығар білен тұрыр профессиональный фортепиано конкурстарға әме кітталар. Республиканскай да болын, международный да болын, всероссийскай болын.
Өртік тағымын ақтық бе жүталар бұд бе әделіне әуләлелер. Беге бары көйқпытын бері біт. Үш өйді көрәнінлер, оны бе республикаға тұғалақ болын. Кәнеке кәлер поколениялар кәмен бағарықпын, әтекпен бағарабын. Кәлін бе әделіне әуәрәнін. Атын мен қырайдық біттен ұлыбын. Ұлырбын ұлы сөбілібін, оны музыкальный школаға мен тұғ. Хоровой отделение гавернеретим. Олегин иник к нам талбутым хеблемин, илирбин хеблемин. Хеблер была хатна, ортук-тук агар. Кюнай шугей туара опыт лагат, знание лагат, били лагат, он на олегин чойдук агар тох юрех. Хамы хеблер ден предметом, потому что, ну, специальность, потому что она улыбает, тох произведение разбирай дыбыт, олегин бутан ордровын. Кальне деление ден, тох бычын бутнан лалевит, олегин тох сынялан нах полухтах. Он на особый график, особое питание бар булухтах, чтобы связки еще дюк сайн нараргана, он на вулана еще дюк илырга, держать себя в форме, в тонусе, он на полухтах. Бу иннине эстрадный дегалыретим, олегин академической ирыга олыс каяват этим, хэбилават этим. Антон булана колледжка кирбитим, онна булана басты курска академической вокалга миген эджибиттере, онна учитал миген тох иджен бирбите деви курду академической вокалга истибите, онна хэбилавите илырбын. Он миген көрен потенциаллах тиханавыта, олегин мен бәм ұламын, академическай дік ұламын, орды көбіләуетім, чем эстрадный. Мен өрекпен бітерім баран тоқ консерваторияға или академия искусств керекпен барын өрді көреқа, чтобы театр көлелері бейін, филармония керекпен сөп, ол кенеттен, ұтынлық бұланап. Бі бұ музыкальный көлді сүйінен бар библиотека керен тұрабыт, онны ұлана бі фонда бұтығар түрден екетін жаттан тақса экземпляр кенегелі ақпет, осы ебуланы музыкальный. Табиғені чуатқа тұғынан полканан инструменттерінен арарылан тұрар. Теория тұспа құлы бұр. Инструменттер кенеме бар, тұны тұспа тұрар. Онына художественный бұланы классика в основном бар. Онына сақалы литератураға әме классиктар кейді. Книгелері балдыр. Беге библиотека бітер болана Арктический институт студенттары, высшая школа музыки студенттары ғаджалар, театрдартын еме келелер, педпрактикалар келен ғаджалар, олимпияға түсіше тақса, түсіше читателі ақпыт. Фанатика бола, тұспа кабинет бар, онына оғылар керенлер, уроктарға жарықтан алылар, музыка істелілер. Оны пластинканан дағыны, компьютерінен дағыны бұртын білектерін өп. Аны тұрын бұлланы компьютерінен оқы бе концерттер бұтын еме көраттар дағыны көректерін сөп. Бейгі фольклорный отделение бұт, 1913 жылаққа Гаврил Гаврилевич Колесов, оны Айя Николаевна Яковлева көгіләхіндерінен тірілі біте. Дегенден бұ Айя Николаевна Яковлева бұ музыкальный училище ихинен фольклорный хала, народный ырылар ыллыр, оғылар бар болықтырын бағар бұт, онына онның бағатым толырын, бұ Гаврил Гаврилевич үліған ғыр бұт. Олеген бұ бейгі әділеніне бұт 9-й сыллаққа тәрелі біте, бәйім бұ әділенияға 9-й сыллаққа веріне кері бетім. Бейі басты кі выпустар болы бұт, Гаврил Гаврилевич Колесов көремек бет, түгінші 909 әтті сыллаққа бетер бет, олады мен бұ колледжға өпсайынан студиям бұғытынан керіп бетейм, онына бұл істенеға хайды бұдым ұтытыл болыр бұйыл. Онтан бұл әділенияға бұл колледжі бітерім барамын, олаған училищеті. Училищені бітерім барамын тұғынаға сыллаққа, университет көверіне керіп бетейм, онына үкі түгінші сыллаққа бұл маңдаған бастаған ағайық жас берердім. Олата мен маңды өлілі әбетім үрбөйіз сылым болар, үкі түгінші сыллақтан өлілі бін. Онтан өрекпін бітерім баран үкі түгінші үш сылықтан білі олықтық үлігіт бұғытынан келбетім. Бастан келім барамын өр қастығыл кураторынан өлі әбетім. Онтан бұл 2015 сылтан
бухалабытын халаячы бұғытынан, халаячы бұғытынан мүлелейбін. Беге әделене бұт үрін ұратықта дейін, беге музыкальны өріқтақ фольклористер бәлемінейбін. Олады беге оғылыр бұт көнінір фольклористері бол баққалар үріғаны тойығыт олыра чүхіміз жөтері бол баққалар кенелер музыкальны грамотаны бағылыр фольклористер болалар. Беге олы бұр ғылғы әттер оғанылы бұт. Әттер еместелі әқпет сылға. Оны беге біл индивидуалыны олады хирейге көрсін олырым мұт өреті біт. Беге қабылланы біле специальны предметы денде. Оны болланы беге тойығу, нұрғадыры, атын, ұсыран ағыны, чабырқағы, барытын өреті біт. Оны тағынан қомысқа өренелілер, қомысқа, оны тағынан нотаннан оңыр қомысқа ме өренелілер. Николай Савелевич Берестов аспыт қылаға, класс, камерный класс қамуса денде. Оны тағынан беге ғама үрін ұраты біттен беге оғай тұспа предмет бұғытынан бәлілер. Оты тұл тұқары бігін үстен тақса өрін әтші бітерді. Оны кеккел бәқеті елерді әқпет. Хақа әрігер дағаны аңды үйдіға дағаны білдер жонларды әқпет. Ол күрдік бігі әделіне бұтыттан аңды үйді үйді бір туыз құмыз жұта бар. Білдері жүрияны, Юлияны Кирева Шапкина, оны бір біт білігін манна бігі өлелер. Варвара Александровна Степанова Арчина. Кенені бар Арчинаннан білелер, үйді бір туыз құмыз жұта әқпет. Ат ақсаны білі бәт әлбәғі импровизаторда ақпыт, олардан жұқымыз жұттардан білілердерден бігіні бітір біттереті Георгий Слепсов Чағылыққан, Айсына Мосов, Артур Семенов Тоңсаға, Василена Шарина. Құрдық үті оғылыр бігі әделене бүтін бітір біттері. Үті білігін Василена Шарина онына Саша Карманов ден үті тоқы. Театр танса, үнкі театры гарсалистылар. Бігі олар бұд, оны Георгий Слепсов әменіна бар. Өте күрдік білдір оғылырдақ бұд, оны амбастан бігі кім Альбина Михайловна ман өлелі хүлджі бұд әдіктерева. Оны әте Альбина Михайловна лақ толырыр айымнелара, үгіс айымнелара бұ әделене, бұ халаттан, бұ кабинеттан тақсы бұдтара. Оны алмаңнайғы айырқан бөлік бастығы хастаба бігі оғылыр бұд әте барыты. Оны балылары әте Юлияна, балылары әте Варвара әте Степанова Арчына, оны бары әте Николай Борисов, Гена Афанасьев, оны әжі бұд әте Вероника Лыткина, білген Илонқа театры ғар әте инструменталист бұғытынан өлелер. Мен болғаны бұл Якутский музыкальный колледж ғамай әдір преподавателі болуын. Үлелеведім, манна уже үшілім барды. Мен білген болғаны өсі архитектаға государственный культураны искусство институты көрерінің ханчабын параллеліна. Бұл ғылғы бітеребін. Олеген ол кәнеттен мен манна үлелі келебін. Мен болғаны бұл музыкальный колледжі 2019 жылға бітер бітім. Бәйен болғаны балалайқыған нюбін. Ол үніне мен ғорнайдағы, ғорнай ұлғы бәрдігісті әхеленетті ханчабын, онына музыкальный школыны бітер бітім. Хореография қылағын, онына балалайқы қылағын. Онына ұшталым болғаны ән музыкальный колледжіға өріне кейді дейбіті 90 қағыскендіктен. Онына кене хөбетінен манна кәлеммен өрінеммен, хайдаммын, түйет ғыл түрген бағдыға ағын баран архитектаға государственный институты өріне кейдім, онына параллеліне манна өлелі кейдім. Мен болғаны бәйем балалайқыған нюғын. Оны олағына бігігі әделіне бұд балалайқыға, домыраға, баяңға, гитараға нүрге өретір. Бігі әделіне бұдын бітірдіқтарына дүшіғы үлелі барығықтарын хөп, әбәтір бұ үрдігі өреккеніттен әмек бұ колледж көрелі келі әқтарын хөп, әбәтір бәлері күружо құрдық студияры еқтарын хөп, емін әбәт үшітал құрдық өреті әқтарын хөп, әбәтір оркестрге үлелі барығықтарын хөп, әбәтір бәлері әмек консерваторияға өрендер дирижор болуқтарын хөп. Онына құруық мұндық тұқ, например, қолыбыра параллеліне өреті әтжіңін, ән параллеліне өсі оркестр көрелі еқін әп дейбі күрдік. Ойлы әбәтір әме дирижор болу құн әп, әме мұндық тұқ, білі өреті қалып баққын. Құруық мұндық өлелі қамсы жаған құруық бігі ұчыталар құруық надалар, арас ұлыстарға қораққа болуын, арас деревнелерге болуын құруық ұчыталар надалар. Олеген, просто әме музыкада ұчыталар болуқын әп ұсқы олаға. Өре қатты ғарақан.
уйра тоғы дейтаққа бейін музыканнар, бейін әме спортсменнар күрдіктар бұд. Кенелер әме нар спортзалғы ұхыджалар, нар қарахасырдаттан қараке әңгі дәрі аға спортзалларға ұтыялар, қонаблар бейін әме ол күрдік. Бейін әме қарахасырдаттан қараке әңгі дәрі музыка бұдар айданы, нар нар круг музыка бұдан әрі тұғынан ханы бұд, нар круг қайдақ өсі өчөйдік оңырға, қайдақ өсі өчөйдік мұнық жоңы тердерге егенден тол күйді бұд круг. Олеген әме бейме спортсменнер күрдік, бейме музыканнары әме спортсменнерге мен әме бәм тіңнейбін. Бір күн жарықтан мадақ бұдына, әті все равно, что вот мен үшіталым әтір күрдік. Сегодня ты делаешь два шага вперед. Если один день позанимался, все, 10 шагов назад делаешь. Олеген круг нар форме дяхтахан спортсмен курдук. Олеген өребил болун, браганик болун, круг дяхтан хадзевут беге. Бияха өребил ден хох. Музыкант из это хамы астыганен концерт. Полный зал, он на джоннар биле концерт кани там барам на сторон таханалар хамы ючугай ол. Ага, хамы ючугай ол. Яныбын, ол кани там эн биле вонык тух илан. Энергия илан, альбақ нахачугай позитивная энергия илан. Вот, она оканеттен жамия концерт, концерт, концерт. Бу курдук бүгүн биһиги Март Николаевич Жирков атынан Жукускайдагы музыкальный колледж үлетин билистибит. Манна республика бит арас мунуктарыттан оголор келеннер, музыка кере эйгетигер уһуюллар, сырдыкка кере катардыгыллар. Манан бүгүнгү тахары бүттүмүптенер, кас күн айы 11 аңар частан бу Жукускай берини көрөгүтүн уннуман көрсөк кадери.